Haleluya. Na i rumah age pe na ija, hari Minggu ulang lupa hu gareja. Na i Jumat age pe na ija, marsaran ma sombah hita Tuhanta. Sonang do hita, sonang pikiran na ranjut gabe sonang, ai talu do sibolis anggo mangihut Jesus i. Ingat hita anggo ari Minggu, etah misir hu gareja. Laho manangar hata ni Tuhanta, pakon mandodingkon haleluya. Na i rumah age pe na ija, ari Minggu ulang lupa hu gareja. Na mangkorja i juma age pe ija, marsaran ma sombah hita Tuhanta. Sonang do hita, sonang pikiran na ranjut gabe sonang, ai talu do sibolis anggo mangihut Jesus i. Ingat hita anggo ari Minggu, etah misir hu gareja. Laho manangar hata ni Tuhanta, pakon mandodingkon haleluya. Jadikanlah aku sebagai alat-Mu, oh Tuhan, terimalah aku. Oh Tuhan, terimalah aku. Lang tarbolusa pargoluhan on, anggo lang ra pakon Ham, Tuhan, lang margogoh pitah Ham, Tuhan, mandompakkon parlajouan on. Togu au, Tuhan, bani dalan-Mu, ronsi das bani tujuanki, pitah mangarapkon holong-Mu pakon idop ni uhur-Mu. Ai marganti solup do na roh parlajouan i mandorab na mambahen mandolei au, halani lang margogoh Ham. O Tuhan, togu au bai dalan na sintong. Togu au, Tuhan, bani dalan-Mu, ronsi das bani tujuanki, pitah mangara Shalom Bapak Inang na maposo dan adik-adik Sekolah Minggu Jemaat GKPS Bekasi. Tidak terasa, sudah berbulan-bulan kita beribadah secara virtual. Sebentar lagi, ibadah akan segera dimulai. Sebelum memulai ibadah, mohon perhatian kepada jemaat yang akan beribadah di gedung gereja atas beberapa hal terkait protokol kesehatan pencegahan penularan COVID-19. Sebelum memasuki ruang ibadah, diharapkan setiap jemaat untuk selalu menggunakan masker dan atau face shield, mencuci tangan, dan atau memakai hand sanitizer yang telah disediakan. Mengukur suhu tubuh dan mengisi daftar presensi. Kemudian jemaat dapat masuk ke ruangan gereja dan duduk pada kursi mengikuti tanda yang telah diberikan pada masing-masing kursi. Tidak berjabat tangan, memberikan persembahan dengan tetap menjaga jarak, kurangi menyentuh peralatan bersama dan membawa peralatan ibadah dari rumah masing-masing, langsung pulang setelah selesai ibadah, tidak berkerumun, dan senantiasa menjaga jarak. Demikian yang dapat kami sampaikan. Atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Selamat beribadah. Salam sehat. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Horas ma homani hubani nasiam, bapa inang, sonai age na maposo, na mandihuti kebaktian i rumah melalui live streaming. Tugah-tugah hubanta, model ni kebaktianta model B. Janah ipamasa do homani pandidion na mapansing. Iadongkon do homani pangapohon hubani keluarga sintua Bapa Christmas Haloho boru Saragi dohot Inang Trina Haloho, siluk kaluar minggu. Sai pangapohon iadongkon do homani rapat pengurus sektor na baru, sektor 1 sampai 9, dohot PHMJ GKPS Bekasi. Paima ipungkah hita kebaktianta, ase alat komunikasinta be inonaktifhon domu hubani hahomeon ni kebaktianta. Paima mulai hita kebaktianta, ibere hanami saat teduh. Saat teduh selesai, riap ma hita jongjong. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 303, ayat 1 sampai 3. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Pintori Ham ma ahu ale Naibata, patorsa Ham ma pangkaranku marimbang bangsa na so daulat. Paluah Ham ma ahu humbani halak panipu pakon pargeduk. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan paridop ni uhur anjaha parpintor, tarima kasih ma Bamu, ai paluah janah ipatorsa Ham do hanami humbani hakauon ampa tahi-tahi ni parjahat. Goki Ham ma uhurnami marhitei Tonduy-Mu na pansing in, ase Ia mangajari hanami, laho mangahapkon banggal ni sitaronon ni Anak-Mu mangkopkop janah mamintori hanami. Luluhon Ham ma hanami bani ganup goluhnami. Ai Ham tumang do haporusannami ronsi sadokah ni dokahni. Marhitei-hitei Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 237, ayat 1 pakon 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami paridop ni uhur na manontong, tarima kasih ma sombahnami hu Bamu, bani ganup dear layak ampa pasu-pasu na ipaondos Ham hubannami. Nuan roh do hanami hu lobei-Mu, mansopotkon dousa pakon hahurangannami. Idilo Ham do hanami ase ihaholongi hanami hasomannami, songon dirinami sandiri. tapi mangaku do hanami, gati do hanami lang mandalankon pandiloonmu in. Buei do pambaennami na so talup i lobeimu, marhiteihon na mamparlaho na so pintor dompak hasoman jolma. Bani jaman hamajuan on, masa do horja na marjual bolihon jolma, sonai homa parjabolon dakdanak. Haganupan in ihorjahon laho mamparayak paruntungan sandiri. Bani haganup na masa in, gati do itutupi hanami panonggornami laho paluahkon dirinami, marhitei bage-bage ni sidalian. Janah lang ibere hanami uhur, pingkiran ampa gogonami, laho patorsahon na masa in. Bani haganup haloleonnami, sonari roh do hanami hu lobeimu, mansopotkon dosanami in. Holong ma uhurmu Tuhan bani haganup hahurangannami. Ajari Ham ma bannami gogo ronsi hauhuron, ase dihut hanami patorsahon ampa pangkargahon ronsi mangkaholongi hasoman jolma, selaku tinompamu na sumurung. Holong ma Ham Tuhan, balosi Ham ma tonggo pangindoannami on. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ulang ho mabiar, Ahu do sipaluah ho, domma hudilo goranmu, Ahu do simada ho. Tapi domma iparjabolon ho Ahu marhitei dosamu, domma ilojai ho Ahu marhitei hajahatonmu. Ahu, Ahu sandiri pasaloseihon panlanggaronmu ala ni Ahu, anjaha dosamu seng be padingat-dingatonku. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babo. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 453, ayat 1 pakon 2. Hita Ham Tuhan, na tunggal na togu, humbai ganup paruntolon na i tanoh on, bani haganup pardalanan, hita Ham panjaga na gogoh. Ondos ma Tuhan, manayon Tuhan, setor sadokah goluhon. Tonduy na pansing, Mandoding hita, sanggah mandoding on, jongjong ma nasiam hu lobei on na sihol padidion dakdanak. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 94, ayat 1 pakon 2. Nasiam hasoman na sihol padidion dakdanak on. Tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus, na tarsurat bani Matius 28 ayat 18 das hubani 20 na mangkatahon: Domma ondos bangku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hu bagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bannima. Bani Markus 16 ayat 16 nihatahon Tuhan Jesus do homa: Na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tonah ampa parentah ni Tuhan Jesus in do na idalankon hita bani panorang on. Ai na tardidi bagas goran ni Jesus, hu bagas hamateanni ai do ia tardidi. Janah na dob tartanom do ia rap pakonsi. Ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei, marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani hu bagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus, na tardidi marulih bani hasasapan ni dosa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in. Ai tarsurat do bani Markus 10 ayat 14b das hubani 16: Paturut hanima ma dakdanak in roh hu bangku, ulang ma pandang hanima sidea, ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bannima, na manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohop ma sidea, anjaha itampeihon ma tanganni bani sidea laho mamasu-masu sidea. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaonta in, rap pakon kuria on, riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so rimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah lang ihariapan. Marhitei Tonduy Napansing, manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh bani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa. Hunjai mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, na bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Amen. Hundul ma kuria. Domma itangar nasiam hata ni Naibata hubani pandidion. Janah domma homa isaksihon nasiam haporsayaonta in. Ase sonari balosi ham ma sungkun-sungkun on. Na parlobei, ipindo uhurmu do sonari didion dakdanak on hubagas na hinaporsayaonmu ai? Ipindo uhurmu do? Na paduahon, ra do ham mamboban janah marsuruh ia hu gareja, laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh ia bani Tuhan Jesus Kristus, ra do ham? Na patoluhon, ra do ham mangajari, mamodahi, pakon pauliulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha ihutkonsi hata ni Naibata, ra do ham? Na paopatkon, bulat ni uhurmu do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuanmu ai, bulat ni uhurmu do? Ase na marpadan do ham sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on, sai bujur ma ham mandalankon ai haganupan. Anggo sonai, didi hita ma dakdanak on maronjolan hubani na hinaporsayaonta ai. Samuel Evan ya. Buka, boleh tuh. Datang kami, datang. Samuel Evan Purba ya. Mundur, mundur, ham. Ham Samuel Evan Purba. Hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai iparorot Tuhan Naibata ma ham bani parmasukonmu nari hubagas harajaonni ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding hita saayat. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 94 ayat 6. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, marhitei Kristus Jesus Tuhannami, domma iondoskon hanami dakdanak on hu Bamu. Porsaya do homa hanami ijalo Ham ia gabe anakMu, marhitei pandidion na pansing in. Ase masuk ma ia hu bagas kuriaMu, anjaha gabe pagori na manggoluh ia i tanoh on, janah panean bani hagoluhan sadokah ni dokahni. Papansing janah pasu-pasu Ham ma ia, ase manggoluh, magodang, anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on, pargogohi Ham, janah ajari Ham ia, manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea parsimada bani harajaonMu. Amen. Ya, silahkan. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 448, ayat 1 pakon 2. Sonari das ma hita hubani acara khusus, ai ma penyerahan SK hubani pengurus sektor na baru, sektor 1 sampai 9. Sonari serahkon nami ma hubani nasiam PHMJ. Iya, salom ma hubanta haganupan. Panorang on, pake hanami na songon memperkenalkan pengurus sektor na baru, sekaligus mengondoskon SK. Halani sesuai peraturan rumah tangga GKPS, anggo pengurus sektor hanya diperkenalkan dan ondoskon SK hubani sidea. Halani ai, ipatugah hanami hubani ganupan huria GKPS Bekasi, sesuai keputusan Sinode Jemaat bani bulan Februari tahun 2020. Imekarhon hita do sektor na dong i GKPS Bekasi dari enam menjadi sembilan sektor. Dan sebelum dibawa ke Sinode Jemaat, kami telah membentuk panitia. Panitia secara khusus untuk pemetaan pemekaran sektor. Dan mereka bekerja hampir lebih 3 bulan. Dari berbagai opsi dan pemikiran sudah diakomodir. Sekalipun pada saat akhirnya mungkin tidak sesempurna yang diharapkan oleh anggota-anggota sektor yang selama ini sudah bersama-sama satu sektor dan harus berpisah karena kuota yang kita buat, kita sepakati sekitar 40 sampai 45 KK. Dan tentunya ini mengacu kepada pertemuan yang akan dilaksanakan setiap Minggu di GKPS Bekasi. Jadi kalau kita hitung, anggota jemaat bisa mendapat bagian dalam 1 tahun. Halani ai, haganupan on tujuannya untuk meningkatkan pelayanan di tengah-tengah GKPS Bekasi, secara khusus di tengah-tengah ni sektor GKPS Bekasi. Jadi sihol ma ipaondos hanami, na songon hubani nasiam, sektor na baru i tongah-tongah ni hurianta GKPS Bekasi, ase basahon sekretarista ma. Gereja Kristen Protestan Simalungun Jemaat GKPS Bekasi. Keputusan Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Bekasi, nomor :KEP_004/A.10.1/7̅/2021, tentang pembentukan pengurus sektor GKPS Jemaat Bekasi masa pelayanan berjalan 2021 sampai 2024. Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Bekasi menimbang: A. Bahwa usul Majelis Jemaat tentang pemekaran dan pembagian wilayah sektor GKPS Bekasi telah disetujui dan ditetapkan oleh Sinode Jemaat, maka keputusan tersebut ditindaklanjuti dengan menerbitkan surat keputusan Pengurus Harian Majelis Jemaat nomor KEP_002/A.10.1/7̅/2021, tanggal 12 Februari 2021, tentang pemekaran dan pembagian sektor wilayah sektor GKPS Bekasi. B. Bahwa sebagai perpanjangan tangan pengurus harian Majelis Jemaat di lingkungan sektor dipandang perlu membentuk pengurus sektor masa pelayanan berjalan 2021-2024 yang dipilih dan ditetapkan berdasarkan rapat majelis dan atau rapat anggota sektor terkait sebagaimana terlampir. Mengingat, satu, Tata Dasar dan Tata Laksana GKPS. Dua, hasil keputusan Sinode Jemaat tentang program kerja dan APB GKPS Bekasi tahun 2021. Memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat pengurus sektor GKPS Bekasi sebagaimana terlampir. Kedua, kedudukan dan tugas pengurus sektor GKPS Bekasi adalah sebagai berikut. A. Pengurus sektor berkedudukan sebagai perpanjangan tangan pengurus harian Majelis Jemaat GKPS Bekasi. B. Tugas umum mengkoordinir pelaksanaan program kerja dan APB GKPS Bekasi di lingkungan sektor dan menyampaikan laporan pertanggungjawaban kepada pengurus harian Majelis Jemaat paling lama minggu pertama bulan Januari. C. Tugas khusus ketua adalah mengkoordinir pelaksanaan tugas umum dan tugas khusus majelis sesuai tata dasar dan tata laksana GKPS pada sektor masing-masing. D. Tugas khusus sekretaris adalah menjalankan tugas dan fungsi administratif atau mempersiapkan bahan-bahan rapat, bahan warta jemaat, meneruskan permintaan surat-surat, memotivasi, mencatat, mengupdate database, menginformasikan kegiatan yang akan dan sudah terlaksana, pendahulu administrasi secara rencana perkawinan. E. Tugas khusus bendahara adalah mencatat penerimaan dan pengeluaran, menyimpan uang, serta menyetorkan dan melaporkan keuangan kepada bendahara jemaat dengan tepat waktu. Ketiga, pengurus sektor bertanggung jawab kepada pengurus harian Majelis Jemaat GKPS Bekasi. Keempat, satu, apabila di kemudian hari terdapat kekeliruan dalam keputusan ini dan atau ada hal-hal yang perlu disesuaikan, maka keputusan ini akan dilakukan perubahan. Dua, keputusan pimpinan Majelis GKPS Jemaat Bekasi ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan sampai dengan masa pelayanan PHMJ 2020 sampai 2024 berakhir. Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Bekasi, Sintua John Freddy Purba, pengantar jemaat, Sama Santi Robert Girsang, Sekretaris, ditandatangani. Pengurus Sektor GKPS Bekasi masa pelayanan berjalan 2021 sampai 2024. Sektor 1 ataupun Sektor Ararat, Ketua Sintua Septianus Heri Elianto Purba, Sekretaris Bernando Martin Sitio, Bendahara Sintua Eri Jaberi Girsang. Ase roh ma nasiam hu lobei on. Sektor 2 ataupun Sektor Betlehem. Ketua Sintua John Kennedy Purba, Sekretaris Sintua Melvi Mariana Lubis, Bendahara Agustina Ronita Purba. Sektor 3 ataupun Sektor Dotan, Ketua Sintua Erbin Rodiarman Tondang, Sekretaris Bapak Erikson Haloho, Bendahara Inang Tiurmida Saragi. Sektor 4 ataupun Sektor Emaus, Ketua Sintua Hardiman Purba, Sekretaris Sintua Jul Sahman Purba, Bendahara Sintua Ruth Rohani Manurung. Sektor 5 atau Sektor Filipi, Ketua Sintua Rosmeriani Purba, Sekretaris Sintua Katarina Theodora Saragi, Bendahara Sintua Dona Riana Saragi. Sektor 6 ataupun Sektor Getsemani, Ketua Sintua Winter Parulian Girsang, Sekretaris Sintua Mulyadon Damanik, Bendahara Sintua Kordina Sinaga. Sektor 7 atau Sektor Horeb, Ketua Sintua Arlan Sahajaya Saragi, Sekretaris Samas Gendo Sahalatua Sidauruk, Bendahara Roger Andi Mei Purba. Sektor 8 atau Sektor Kana, Ketua Sintua Moralim Tuah Saragi, Sekretaris Sintua Johnson Malau, Bendahara Sintua Herman Purba. Sektor 9 atau Sektor Laodikia, Ketua Sintua Hotman Parulian Purba, Sekretaris Sintua Budi Darwan Munte, Bendahara Sintua Lilianti Girsang. Ya, hubani nasiam hasoman nami pangurus sektor ni huria GKPS Bekasi. Malas uhur nami mangidah hasirsiron nasiam manjalohon tugas na sonin boratni i tongah-tongah ni pelayanan ni huria secara khusus i sektor. Halani ai, pos do uhur nami, janah ibagas tonggo huria in, ase margogoh nasiam ibagas na mandalankon haganupan program ni huria GKPS Bekasi. Buei do hurianta GKPS Bekasi, janah bani rapat-rapat sinode, ra do lang ihadiri sidea karena sesuatu hal. Halani ai, nasiam ma padashon i tongah-tongah ni persekutuan i sektorta be. Janah bani haganupan ai, boi haganup mardalan ibagas na dear, anggo sehati sepikir hita ibagas na mandalankon haganup program ni hurianta. Tarima kasih ma, paima ipadas hanami ase hadapkon nasiam ma lojo hurianta, menghadap huria. Hubani nasiam hasoman nami huria GKPS Bekasi. On ma sidea na tarpilih i tongah-tongah ni sektor 1 das hubani sektor 9. Halani ai, ase urupi nasiam ma sidea on, na laho mangoluhon aha na porlu sipamasaon pakon na masa i tongah-tongah ni sektorta be. Pos do uhur nami, ibagas gok tonggo do nasiam humbani pangurus sektorta on, ase margogoh janah martambah-tambah pambotoh ni sidea ibagas na mangoluhon haganupan kegiatan-kegiatan i tongah-tongah ni sektorta. Tarima kasih, ase hadap balik ma nasiam ulakkon huma nami. Ya, jadi sonari sihol ma padason nami na songon SK humbani nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, ondos ma horja on, horja kepengurusan sektor humbani nasiam. Tarima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Biar, ase mulak ma nasiam. Ya, pandosan ma. Paima mandoding hita, tangar hita ma lobei vokal grup humbani sektor 4. holingku. Halani pambahenanmu. Marulak-ulakan ma uhurmu. Ham Jesus Tuhanki. Pamalum Ham ma ahu na galek on. Ulang uhum tonduyhu. Sai kalahkon ahu, togu Ham ahu bai dalan hasintongan. Sai holong ma Ham, salpuhon Ham ganupan dosangki. Sai holong ma Ham, salpuhon Ham ganupan dosangki. Paima tangar hita ambilanta, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 380, ayat 1 tambah 3. Marhasoman Jesus, marhasoman Jesus, sai monang hita on. Marhasoman Jesus, marhasoman Jesus, talup sibolis i. Marhasoman Tuhan Jesus, hita monang tongtong. Marhasoman Tuhan Jesus, sai monang hita. Gok pe paruntolon, gok pe paruntolon bani goluhta on. Mangajamkon Jesus, mangajamkon Jesus, monang do hita. Sai martonggo, ulang holang, ase monang hita. Ase das ganupan hita humbani na sonang. Paunduk hita uhurta, marsada ma hita ibagas tonggo. Tarima kasih ipaondos hanami hu Bamu Tuhan, bani ganup kuasa, idop ni uhur panramotkononMu bannami, boi hanami horas jorgit, roh berbakti beribadah hu Bamu i rumah panumbahan on, sonai homa age kuriaMu na beribadah secara live streaming. Pos do uhurnami Tuhan, domma i tongah-tongahMu hanami on haganupan. anjanah domma ibagas Tonduy-Mu ganup goluhnami. Ai do ase boi mambahen sada uhurnami, pingkiran ronsi tujuannami mandoding, martonggo, marsombah Ham, na tongkin nari homa manjalo hata hagoluhan na humba-Mu. Domma sirsir hanami haganup Tuhan, marsahap ma Ham, manangihon ma hanami. Ibagas Kristus Jesus, jalo Ham hanami riap pakon tonggo on. Amen. Syalom banta ganupan. Sonai homa bai nasiam na live streaming i rumah, syalom. Buka hita Bibelta, jalo hita hata ni Naibata, na gabe ambilan malas ni uhur banta sadari on. Ai ma humbani buku Heber, bindu 5, mamungkah humbani ayat 5, das hubani ayat 10. Ase ihut-ihut hita Bapa Inang, ase hujahaon. Sonai do homa Kristus in, seng Ia pasangap dirini gabe sintua ni malim. Tapi Naibata do na dob mangkatahon hubani, Anakku do Ho, sadari on do Ho hutubuhkon. Bani ianan na legan homa ihatahon do, Malim do Ho ronsi sadokah ni dokahni, mangihutkon orde ni si Melkisedek. Sanggah jolma Ia, igalangkon do pangindoanni ampa elek-elekni, marhasoman doruh banggal, ampa iluh hubani na boi paluahkonsi humbani hamatean. Anjaha itangihon do Ia, gabe maluah humbani habiaran ai. Ai age pe Anak Ia, iguruhon do pambalosion marhitei na tinaronni ai. Anjaha dob gabe gokan dear Ia, jadi bona ni haluahon sisadokah ni dokahni do Ia, bani haganup na mambalosisi. Igoran Naibata do Ia malim, mangihutkon orde ni si Melkisedek. Ai ma dasni, tarpuji ma Tuhan. Syalom. Bapa Inang hita na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Na gabe pengantar ni ambilan on, hupadas hu tongah-tongahta sada cerita, atap pe boi ai holi gabe gambaran. Suatu ketika, seorang anak remaja berjalan-jalan di tepi pantai. Ketika dia bermain, tiba-tiba ombak kecil datang, sehingga terbawa arus sandal yang dia pakai pada waktu itu. Lantas dia menulis di atas pasir, dia menyebut, "Laut ini maling." Halani magou sandalni ai iboan arus ai, ihatahonni ma, "Laut ini maling." Kelang berapa lama, kaluar ma nelayan hun bagas laut, tongah-tongah laut ai. Ketika domma salosei sidea manangkap ikan, si remaja ini juga melihat nelayan membawa ikan yang banyak hasil tangkapannya di laut. Lantas dia juga menulis di atas pasir, "Laut ini baik hati." Lang pala piga dokah, terjadi ma homa teriakan seorang pengunjung humbani na roh bani panorang ai. Ada yang tenggelam dan hanyut, meninggal. Itulisni ma use i atas pasir, "Laut ini pembunuh." Berikutni, roh ma use sekelompok orang dari pencari mutiara, membawa bongkahan-bongkahan mutiara humbani laut. Roh ma ia use mangidah ai, anjanah itulis ma use i pasir ai, Laut ini penuh berkat. Aha do na imaksud marhitei cerita on? Yang jelasnya laut tetap laut, ya. Tapi bagaimanakah pemahaman kita tentang Allah? Bagaimanakah pengenalan kita tentang Allah? Boi do terkadang songon nangkon ai tene. Tingki dear, on ma Naibata. Lang kusi sosok bani uhurta, on ma Tuhan. Tapi yang jelas menurut berita Alkitab kita, ini tidak bisa kita sangkal, bahwa Yesus itu adalah Sang Juru Selamat, penebus dosa-dosa kita. Amin. Nah, halani ai do penulis kitab Ibrani on, panulis kitab Heber on, memberi pemahaman na memang benar-benar seturut dengan na ihorjahon Jesus sadokah i dunia on. Dia mengatakan bahwa Yesus itu adalah Imam Agung yang sempurna menurut aturan ni Melkisedek. Melkisedek adalah seorang raja adil, seorang raja masyhur, raja Salem, dan raja Yerusalem yang terkenal memimpin dengan bijaksana dan penuh dengan kebenaran keadilan yang dari Tuhan. Yesus ibaritahon marhitei penulis surat Heber on bahwa Dia adalah Imam Agung yang sempurna. Botoh hita do tangkas imam atap pe malim horjani, ai ma padaskon galangan hubani Naibata, galangan ni bangsa Israel. Malim sekaligus do parhitean ni Naibata laho paondoskon sukacita, damai sejahtera bagi umat Israel. Tapi ase isobut Tuhan Jesus gabe malim bolon, sintua ni malim, na pansing, na lang adong bandinganni hu dunia on, Dia bukan hanya pengantara. Anggo malim i dunia on pengantara do ganup tene, parhitean do ai. Tapi anggo Jesus, Ia sendiri do dalan ai. Marhiteihon dirini do iondoskon galangan ai, anjaha dirini sandiri do galangan ai. Pala matei Ia tarsilang, mangkopkop ham, mangkopkop ahu sebagai jolma pardosa. Ai do ase dong do na hinan mencoba membandingkan hamalimon ni Tuhan Jesus ai dengan tiga bandingan. Musa. Musa sudah terkenal hebat, ya, di tengah-tengah orang Israel. Naha sepak terjangnya sebagai pemimpin bani panorang ai. Yang digantikan oleh berikutnya Harun. Dan digantikan oleh Harun pe luar biasa do kepemimpinan ni Harun memimpin bangsa Israel. Dibandingkan dengan juga keberadaan malaikat pada waktu itu. Sasintongni lang tarbandingkon. Nah, halani ai marhiteihon ni hajongjonganni mangihutkon orde ni Melkisedek, pemahaman orang Yahudi, Melkisedek itu adalah malim yang sempurna. I atas ni on pe Tuhan Jesus. Karena Melkisedek masih jadi pengantara menyampaikan persembahan kepada Tuhan. Sementara Tuhan Yesus langsung memberikan hidupnya sebagai korban untuk tebusan kita umat manusia. Nah, hubanta haganupan, nah halani ai do hajongjongan ni dua. Ini harus kita pahami, ya. Yesus sebagai jolma secara sempurna, Dia malim, tapi di sisi lain, Dia juga sebagai Tuhan yang sempurna. Sebagai jolma Ia menghadirkan banyak sukacita dalam pelayanannya di tengah-tengah jemaat, di tengah-tengah hajongjonganni selama i dunia on Ia 33 tahun. Dia mengajari, Dia berkhotbah, Dia juga membuat tanda mujizat, menghadirkan sebagai jolma Ia tene. Tapi sebagai Tuhan, Dia juga membawa sukacita, membawa kedamaian, membawa kuasa Allah nyata bani panorang ai, bani pargoluhan ni jolma. Yang membedakan Dia hubanta jolma i dunia on, dalam menjalankan tugas-tugasnya, dalam menjalankan pelayanannya, Yesus tidak pernah jatuh ke dalam dosa. Ai do ase isobut Ia imam yang agung yang sempurna. Hubanta haganupan, halani ai do isobut bani ayat 6 berikutni, bani ianan na legan homa ihatahon do malim do ho ronsi sadokah ni dokahni mangihutkon orde ni Melkisedek. Melkisedek sudah terkenal dengan raja yang adil, raja yang bijaksana, raja yang benar, raja Salem dan raja Yerusalem. Tapi mangihutkon ai Tuhan Yesus lebih lagi dirinya sebagai korban parhitean ase maluah jolma humbani dosa. Nah, hubanta haganupan bapa inang hita na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Nah, halani ai ada sesuatu yang khusus na ihorjahon Jesus sebagai malim, jolma na sejati Ia i tongah-tongah ni dunia on. Mari kita torih kita tene hal-hal yang istimewa na ihorjahonni sadokah i dunia on tene. Keberadaannya sebagai manusia memberi rasa yang berbeda. Keberadaannya sebagai manusia memberi rasa yang berbeda. Mase? Halani adong pemahaman halak Jahudi sonon. Allah itu adalah jauh, jauh transenden. Tidak bisa dihampiri dan tidak akan pernah berada di tengah-tengah kita. Tapi aha na ihorjahon Jesus sanggah goluhni i dunia on? Dia ada di tengah-tengah kita. Dia merasakan apa yang kita rasakan. Dan Dia juga memberikan teladan marhitei hajongjonganni sebagai jolma sadokah goluhni i dunia on. On ma keistimewaanni tene sebagai malim, jolma na sejati Ia roh hu dunia on. Nah, halani ai sekaligus do marhitei kehadiran ni Tuhan Yesus menghapuskan pemahaman orang Yahudi bahwa Yesus itu tidak bisa dihampiri, bahwa Allah itu jauh sekali, tidak akan pernah bertemu dengan manusia. Tapi lihat, lewat kehadiran Yesus sebagai malim bolon, sintua ni malim, Ia domma menghapus pemahaman ai. Nah, halani ai hubanta haganupan, domma i tongah-tongahta nuan Tuhan Jesus ai tene. Anjanah domma marianan bani goluhta marsada-sada marhitei Tonduyni na pansing. Ketika ada persoalan, ketika ada pergumulan-pergumulan kehidupan, ketika ada, katakan, tantangan-tantangan yang berat yang kita alami, lang pala hita ubeon marperantara laho pabotohkon ai hubani Tuhan, hudilo lobei sintua, hudilo lobei pandita, lang pala be. Langsung ma ham pabotohkon ai hubani Tuhan. Marbual ma ham ibagas tonduy pakon Tuhan. Ai do ase bani ambilan partonggoan ai pe nai do ihatahon tene. Na hinan bani loh batu do isuratkon titahni ai, firman itu, sekarang saya telah manuratkon ai di dalam batinmu. Ketika ada persoalan, marbual ma ham. Amin. Satu yang pasti, on perlu imani hita tene. Yesus sudah pernah ada di dalam kehidupan kita. Dia merasakan kepedihan, loheian do Ia, Dia merasakan rasa sedih, Dia menangis, Dia juga merasakan pernah dihina, diejek. Nah, halani ai pergumulan apapun yang kita alami, sasintongni parlobei do Tuhan Jesus mangalami ai. Anggo sonai aha ma sibahenonta? Panggil Dia. Datanglah kepada Dia. Karena kesulitan sebesar apapun, sebagai jolma Ia i dunia on, domma imonangkonni ai. Bahkan Dia mati. Anggo hita lape sompat memperjuangkon goluh on sonai tene. Tamat ma kehidupanta ketika kita sudah mati atau meninggal dunia. Tapi Yesus, Dia bangkit kembali. On ma pabotohkon bahwa Dia manusia dan Dia juga Tuhan i tongah-tongah ni kehidupanta. Nah, Bapa Inang, na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Nah, halani ai, porlu do hape banta dong na igoran, anggo ijon, ketaatan dan keberanian. Marhitei sitaronon na idompakkon Tuhan Jesus, dari sana dia belajar taat. On pe boi do gabe perenungan banta tene. Dengan penderitaan, keluhan, kesulitan yang kita hadapi, seharusnya ini kita pakaikan untuk belajar taat lagi. Melihat bahwa anggo mangihutkon topik mingguanta i, ihatahon do ijai tene, Yesus do pokok haluahonta. Yesus adalah pokok keselamatan kita. Karena satu-satunya yang boleh memberikan izin dan juga kasih karunia sampai sekarang kita bisa bertahan hidup adalah karena Yesus sang pokok ni haluahon, keselamatanta i masih mamberehkon idop ni uhur hubanta. Amin. Ketaatan. Seorang yang taat, nah, ketaatan ini mengangkat harkat martabat seseorang. Age pareksa hita age bani hagoluhanta tene. Ketika iberehkon banta tanggung jawab, apapun itu, tongah-tongah ni keluarga, i tongah-tongah ni horjanta, i tongah-tongah ni pelayanan gereja, ketika kita terus-menerus dengan tekun, continue melakukan itu dengan prinsip takut akan Tuhan, dan kita taat, orang angkat tangan. Ini akan mengangkat martabat kita. Halani aha? Dia melakukan itu bukan semata-mata untuk dirinya, tapi semata-mata untuk menjalankan, mensyukuri, merespon kasih karunia Tuhan yang telah dia terima terlebih dahulu. Nah, selanjutnya, dob konsi taat, iberanihon ma hita. Barani ma hita menentang atap pe melawan keegoanta. Mase? Karena ada Tuhan menjadi bandingan kita. Barani ma hita menentang, melawan kesulitan, kekhawatiran yang kita hadapi. Coba ma bayangkon hita cara ni Tuhan Jesus ai sebagai jolma. Sompat do kaluar daroh karingatni, laho manjalohon aha na gabe sura-sura ni Naibata bani, tapi dong do prinsipni. Anggo boi Tuhan, on ma ketaatanni ai tene, padaoh Ham on humbangku, tapi ulang rosuhku, maningon rosuhmu ma. Dengan ketaatan itu, dia juga berani akhirnya menghadapi itu. Pori itijuri pe, pori ilonsing pe, pori ipahiri-hiri pe, dia nggak gentar lagi. Karena dia telah menyerahkan hidupnya kepada Tuhan. Nah, Bapak Ibu, hubanta haganupan, tontuni on do ra homa na porlu sijolomanta tene. Ketaatan dan keberanian. Ketaatan akan mengangkat martabat kita kalau kita setia dalam menjalani segala aktivitas kita sampai akhir. Dan keberanian itu juga sekaligus membuat karakter komitmen dalam kehidupanta. Nah, halani ai, i tongah-tongah ni perenungan banta bani sadari on, marhitei ambilanta on boi do ra baen hita sonon tene. Mampukah kita meneladani Tuhan Yesus? Anggo mangihutkon gogohta i, sep lang hita mampu on. Tapi domma ibere Tuhan Jesus kuasani hubani halak na porsaya. Murni do pambalosion on horja ni Tonduy Napansing. Murni do keberanian itu adalah merupakan kesetiaan hita menjalankan hata ni Naibata. Nah, halani ai, mampukah kita meneladani Tuhan Yesus? Jauh dari keluhan, tidak meninggalkan Tuhan saat-saat kita menderita. Hunja do dimungkinkan kita mampu menghadapi karakter sonon? Belajarlah taat. Ingat, ketaatan kita jangan merupakan sandiwara. Janganlah ketaatan kita merupakan kepalsuan. Ketaatan kita kepada Kristus seharusnya kita perjuangkan karena iman. Sehingga ketaatan kita tidak bentuknya palsu. Halani dong do holi ihatahon tene, barang siapa setia, akan mendapat upahnya. Tapi barang siapa yang tidak setia, ia juga akan mendapat seturut dengan apa yang dikerjakannya. Nah, halani ai lang pola isuba-suba hita homa bersandiwara atau hidup penuh dengan kepalsuan. Bani pambalosionta hubani Tuhan, belajarlah untuk taat-taat yang sebenarnya. Nah, berikutni, ipagolpa do hita marhitei ambilan on, semua adalah proses. Kehidupan kita ini adalah proses. Porini pe idompakkon kita jauh dari apa yang kita doakan. Bani pardalanan ni goluhta on, belajarlah untuk bersabar. Porini idompakkon kita pe misalnya perasaan-perasaan tidak enak atau sakit hati dalam proses kehidupanta on, sai dong do ai tene, belajarlah untuk mengampuni. Pori idompakkon kita pe misalni iberehkon Tuhan banta pasu-pasu na berbeda dengan orang-orang di sekitar kita, belajarlah untuk setia memakaikannya untuk kemuliaan nama Tuhan. Karena kehidupan ini merupakan suatu proses. Bani akhirni panandaionta i do, haporsayaonmu do paluahkon ham. Pori naha pe pandapot ni jolma, songon nongkan ilustrasi ai. Laut ini kejam, laut ini katakan pembunuh. Bai sisi na legan no manongkan ia tahun do, tergantung bagaimana kita hidup dalam kebenaran-kebenaran firman. Nah, halani ai kaitanni on homa hubani nasiam orang tua na padidihon dakdanak, bahwa hidup ini adalah merupakan suatu proses. Banyak hal yang terjadi barangkali dalam proses kehidupan rumah tangga nasiam. Lang haganup na isinurahon kita ai, semua yang kita inginkan bisa sempurna kita terima dari Tuhan. Prosesnya, marilah kita di sini belajar untuk bersabar. Ingat, kesabaran menimbulkan tahan uji, tahan uji menimbulkan ketekunan. Ketekunan ai ma homa mambahen tubuh use kesabaran na cukup luar biasa. Parohkon pangarapan, kesetiaan manombah hubani Tuhan. Nah, halani ai na porlu taat dan berani menghadapi kehidupan. Sehingga apapun itu, bersama-sama dengan Tuhan, kita cakap menanggung segala perkara. Amin. Ai ma na paondos hubani nasiam orang tua na padidihon dakdanak sadari on. Halani memang domma iberehkon Jesus dalan. Domma ia berkorban untuk saya, untuk saudara, untuk kita ganup. Ia ma parhitean ase boi jumpah kita hagoluhan ai. Dia pernah ada di tengah-tengah kita. Ingat kita ma ai. Merasakan segala sesuatu kesulitan apapun dalam kehidupan kita. Ketika kita mengalaminya, datanglah kepada Tuhan. Beranilah untuk mengatakan yang sejujurnya kepada Tuhan. Maka Tuhan akan mempersiapkan segala sesuatu tepat indah pada waktunya. Yesus adalah tokoh keselamatan yang mampu menjadi pokok. Ia dassa na dong i kolong langit on, i atas langit, di bawah langit, di atas tanoh on. Sada-sada na berani mangkatahon bahwa ia do sumber. Sumber haluahon, dia pokok haluahon. Ya, ibarat ni ranting ai tene, yang senyawa yang menempel kepada pokok, itulah yang daunnya hijau dan buahnya ranun, buah ni ramos. Tapi anggo lang menempel be, lang senyawa be, lambat laun buahnya, bulungni pe kuning dan akhirnya tantangan madabuh. Bertahanlah, selalu menempel senyawa. Dengan apa? Hiduplah, berjuanglah seperti yang dilakukan oleh Tuhan Yesus sadokah goluhni i dunia on. Pasti kita akan mengalami sukacita seperti yang dialami Tuhan Yesus juga. Dob konsi ai puho dia humbani na matei, naik hu surga, anjaha ijai ma itahbiskon dia sebagai raja. Raja ni na i gori atas pakon raja ni na i tanoh on. Prosesnya kan luar biasa, bukan segampang membalikkan telapak tangan. Tapi luar biasa prosesnya, sampai manektekkon iluh daroh. Tapi dia tetap setia dan berani menghadapinya. Maka Tuhan juga memperhitungkannya. Sadari on, anakku do ho. Kan ai do ihatahon nongkan ai ijon tene. Bani ayat piga nongkan ai tene. Ayat 5. Tapi Naibata do na mangkatahon hubani, "Anakku do ho, sadari on do ho hutubuhkon." Artinya ketika Tuhan mengatakan kita anaknya, kita sudah menjadi ahli waris. Kita telah menerima kuasa darinya. Dan kita telah bersama-sama menikmati perjuangan kemenangan yang diberikan oleh Tuhan Yesus. Amin. Saut ma hata i, martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan, bani idop pakon holong ni ateimu na dob itotapkon Ham bannami, boi horas jorgit hanami anjaha boi homa na manjalo hata hagoluhan na humbamu. Pos do uhurnami Bapa. Idop ni uhurmu, marhiteihon panandaionnami na tangkas in hubamu, ai do parhiteianmu laho mamasu-masu goluhnami be. Ragam bentuk perjuangan na iizinhon Ham terjadi bannami. Tapi domma parlobei Ham, anjaha ongga do Ham marianan di tingkat kesulitan yang paling sulit sekalipun na idompakkon hanami jolma. Tapi monang do Ham, setia, berani, laho mangkorjahon ai haganup, sehingga iondoskon Ham do hubani Tuhan Jesus in, na gabe Tuhan ni haganup na i surga pakon na i atas tanoh on. Pos do uhurnami pasal on Bapa, Ham ma manramotkon secara khusus bani orang tua na padidihon dakdanak sadari on. Tatap Ham Tuhan, idop uhurmu, bere Ham gogoh, bere Ham kuasamu, ase bani keberanianni mandompakkon goluh na laho roh, bersama-sama dengan Tuhan dia juga mampu pabanggalhon, pajongjongkon hajongjongan ni niombah in, boi marbanggal magodang ibagas harosuh ni uhurmu. Bere Ham idop ni uhurmu, janah tatap Ham ia. Anjaha ojur Ham homa ia manatap, mamberehkon dirini hubamu, maka selanjutnya Tuhan akan bertindak. Ai ma hot ni uhurnami hubani sidea na padidihon niombah bani sadari on. Martonggo hanami bani piga-piga anggota ni kuriamu, na ibagas parnaboritan ronsi perawatan pemulihan. Inang Rosmeni Haloho, sonari rawat RSCM, Sintua Tornim Saragih, irawat i rumah, Tisto Purba, irawat i rumah sakit, Sintua John Wilson Girsang, irawat i rumah sakit Siloam Rawalumbu, Inang Masniwati Saragih, irawat i rumah sakit Siloam Rawalumbu, Samas Juniati Saragih, isolasi mandiri, Andreas Purba, isolasi mandiri, Sintua F. Damanik, karena mengalami kecelakaan, irawat i rumah. Ibagas Kristus Jesus, sidea on na dob isobut hanami goranni, Ham ma manramotkon. Ham ma mamasu-masu haganup paramedis, dokter, perawat, ronsi obat na pinangan, ronsi dukungan ni keluarga, ase ibagas idop ni uhurmu bere Ham ma pemulihan secara sempurna. Pos do uhurnami Bapa, lang hurang ganjang kuasa ronsi gogohmu bani haganup halak na setia, berani mandompakkon goluh on riap pakon Ham. Maka ididah sidea do hinabanggal ni kuasamu manjumpahkon sidea. Martonggo homa hanami hubani Ori Immanuel Tampubolon dengan Natalia Sagita Saragih akan menerima pemberkatan nikah Sabtu 27 Maret 2021 di HKBP Pejuang Bekasi. Ham ma homa mamberehkon gogoh hubani sidea na dua on. Horas jorgit anjaha boi dear mardalan acara pemberkatan nikah ni sidea. Martonggo do homa hanami bani ibadah penghiburan na tongkin nari siluk kaluar minggu on. Ibaen hanami do ibadah penghiburan bani Sintua M. Krismas Haloho, Inang boru Saragih pakon Trina Risduani boru Haloho. Halani piga-piga minggu na lewat marjung goluh orang tua ni sidea. Ham ma homa mangkasomani ibadah penghiburan on tongkin nari dob siluk kaluar minggu on. Sonai homa martonggo hanami bani acara na banggal. Bani tanggal 27 Maret, iadongkon do Sinode Resort GKPS Resort Bekasi, bertempat i Bekasi on. Ham ma manramotkon pengurus resort ronsi age utusan sinode laho mamimpin acara ai, ase boi mardalan homa ibagas na dear. Martonggo hanami secara khusus homa bani tanggal 28 Maret 2021 akan dilaksanakan pentahbisan sintua syamas na dob terpilih tongah-tongah ni kuriamu GKPS Bekasi on. Ham ma manramotkon haganup horja ai, ronsi proses pentahbisan ai, ase boi mardalan ibagas na dear. Pos do uhurnami, ganupan in iondoskon hanami, ase Ham ma manramotkon, halani ibotoh hanami do tangkas, Ham do pokok ni haluahonnami. Na mambere gogoh, uhur, hikmat, tarlobih ma ai mandalankon aha na boi idalankon hanami domu hubani idop ni uhur na dob iondoskon Ham bannami on marsada-sada. Tarima kasih ma Bapa, ondos ma age kuriamu na hadir bani panorang on, lang ibotoh hanami pergumulan, tantangan yang mereka hadapi. Tapi sada na pasti, domma ongga Ham marianan tongah-tongah goluhnami. Mangahapkon haganup na masa iahapkon hanami. Nuan porini bergumul hanami, berjuang hanami, tarlobih mandompakkon pandemi COVID-19. Ajari Ham hanami pandei maruhur, laho marbual pakon Ham marhitei tonggonami. Ajarhon Ham bannami penyerahan ketaatan sehingga berani hanami menghadapi kehidupan on. Halani domma ibere Ham dalan, anjaha Ham do dalan ai, anjaha Ham ma hagoluhannami untuk berikutni. Tarima kasih Bapa, ondos hu tanganmu ma goluhnami. Proses demi proses bani pardalanan ni goluh on, ibagas Kristus Jesus, Ham ma manramotkon. Tonggo on paondos hanami marhitei Anakmu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Roh ma nasiam hu lobei on, na sihol patumpuhon galanganta. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami pardear layak, janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma iasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari bagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinapasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujionnami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Bamu sadokah ni dokahni, Au on, o Jesus Tuhanki. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saud ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Shalom ma banta haganupan. Shalom. Tuhan ma mamasu-masu hita ganupan. Ia, hubani hita ganup na malayani, sihujon ma hita. Anjon sebagian. Ia. Salom ma hubanta haganupan. Sonai age nasiam hasoman nami huria GKPS Bekasi, na beribadah i rumah secara live streaming. Isapa hanami hunjon. Salom, horas ma hubani nasiam haganupan. Ya. Puji Tuhan, ibadah Minggu, atap pe pamujionta hubani Tuhan domma mardalan ibagas na dear. Domma ipadas hita doding pamujionta, malas ma uhur ni Tuhan. Biarlah itu menjadi dupa yang harum di hadapan Tuhan. Sonai homa hata ni Tuhan, domma ipaondos hubanta marhitei juak-juak ni Bapak Pandita John Edi Saragi. Halani ai, ipaingat hita bahwa apa pun yang menjadi pergumulan kita, Tuhan sirsir, siap sedia untuk memberi jalan keluar dan membantu kita. Secara khusus hubani nasiam, hubani hita ganup parhorja ketaatan, ipaingat hita nangkin, bagi siapa yang taat melakukan tugasnya, dia akan menjadi teladan dan martabatnya akan naik. Ai ma na porlu ipaingat hita ibani hata ni Tuhanta tene. Jadi, na mangihut, hubani nasiam hasoman nami pangurus sektor na baru terpilih. Seluruh kaluar minggu habis pangapohon, ibaen hita do partumpuan. Halani irancanahon bulan 4 dilaksanakan pemilihan calon sintua dan calon syamas. Halani ai, kami ingin mendapatkan berapa yang dibutuhkan di setiap sektor, agar kami bawa nanti di rapat majelis dan sinode jemaat. Jadi tolong unang tormulak nasiam holi, karena ini sangat perlu. Biar semuanya pelayanan berjalan di setiap sektor. Ya, kami tidak tahu sektor A, sektor B, sektor C, berapa yang dibutuhkan di sana, halani ai. Peraturanta mangkatahon, kalau sintua sudah jelas jumlah KK dibagi empat, tapi anggo syamas sesuai dengan kebutuhan. Jadi perluhon hanami hadirionta pangurus sektor, ase boi ihitung hita secara matematis, janah selesai ai, bani bulan awal April, kami bawalah ke dalam rapat majelis dan diputuskan nanti di sinode jemaat, dan kita laksanakan bulan April harus dilaksanakan pemilihan syamas pakon calon sintua. Ai ma na porlu hubanta haganupan, tarima kasih, Tuhan ma na mamasu-masu hita. Paima mulak hita, ase riap hita jongjong. Hatahon hita selamat hari Minggu tolu hali, horas tolu hali dengan tangan ke atas. Satu, dua, tiga. Selamat hari Minggu, selamat hari Minggu, selamat hari Minggu. Horas, horas, horas. Mulak ma hita ibagas damai. Haleluya. Na i rumah age pe na ija, hari Minggu ulang lupa hu gareja. Na i juma age pe na ija, marsaran ma sombah hita Tuhanta. Sonang do hita, sonang pikiran na ranjut gabe sonang, ai talu do sibolis anggo mangihut Jesus i. Ingat hita anggo ari Minggu, etah misir hu gareja. Laho manangar hata ni Tuhanta, pakon mandodingkon haleluya. Na i rumah age pe na ija, ari Minggu ulang lupa hu gareja. Na mangkorja i juma age pe ija, marsaran ma sombah hita Tuhanta. Sonang do hita, sonang pikiran na ranjut gabe sonang, ai talu do sibolis anggo mangihut Jesus i. Ingat hita anggo ari Minggu, etah misir hu gareja. Laho manangar hata ni Tuhanta, pakon mandodingkon haleluya. Jadikanlah aku sebagai alat-Mu, oh Tuhan, terimalah aku. Oh Tuhan, terimalah aku. Lang tarbolusa pargoluhan on, anggo lang rap pakon Ham, Tuhan, lang margogoh pitah Ham, Tuhan, mandompakkon parlajouan on. Toguan, Tuhan, bani dalan-Mu, ronsi das bani tujuanki, pitah mangarapkon holong-Mu pakon idop ni uhur-Mu. Ai marganti solup do na roh parlajouan i mandoraba, na mambahen mandolea, halani lang margogoh Ham, oh Tuhan, toguan bai dalan na sintong. Toguan, Tuhan, bani dalan-Mu, ronsi das bani tujuanki, pitah mangarapkon holong-Mu pakon idop ni uhur-Mu. Ai marganti solup do na roh parlajouan i mandoraba, na mambahen mandolea, halani lang margogoh Ham, oh Tuhan, toguan bai dalan na sintong. Oh Tuhan, toguan bai dalan na sintong.